hai bayar nor nai tong cover kot ma YouTube channel hari hangke jani subscriber no puila okong sarani musungo je okok borok ma sanai biang kemakha tangai bo video upload khailia aba heroke jani ja ani je subscribe rok jani ja bokhawo wansolai tonga tikna tai ang agi propono sajak tongo je khajan tagote boksong ang kha just kapono video continue nani siasta nawnyo tongo tamoke je ani kisa health ni je bisa bemar manjama bai ani kisa tai samungni bijingi tongo bai ani kisa amo YouTube roko samkhani ni jora mayangi nai ani kisa gebungi tonga khajan tagote boksong tai nok nakaradi belai no kaham content tai belai no nangmani tai belai serungjangnai belai sijangnai ani yako kobama content tongo tabo tamo content nai angao tabo para samaya hengi tong khajan tagote boksong haringangke norok tawanadi tai salsa salni bisingono oba heke je ok brok otma video snamjagano tai asake na thogano asake khna togano tai belai kena serungmu manjangnai tai ini politics ni hindi tai geography ni hindi tai podre poje sara war ni je geopolitics ni hindi tai bo country by bo country tangi judor lai tabu from di Israel hindi Iran hindi tai Amerika hindi borok tangai o banglai tonglai tai borok tamungai tabuk jo hormus no bondo khailai tong tai India wo pusu joroti lost tong na Iran pakyang hang kedai India ni labungnai na Amerika pakyang kedai India ni labungnai na Israel ni pakyang kedai labungnai aba hai kok rong sung kaham keno sia throlani je kaham keno buhina lainu o je geography ni je politics rono tilainai khang taute bohuk song noro nasini tongdi tai koyek dini bagai ang tahu muta-muti YouTube khanya ni bagai jora bosnamka tai soya kare nai tongdi kok borok thoma tai nongni bagai ang asiki siasta khai tongo je somai kari oinai o je kok borok thoma na ang bahake o studio wa asu goinai ang kok borok thoma no sabai manok nai tai o kok borok thoma ni logi jese kamno sungjanai mananyo manai khajan tagote bokuk song sini tirpurani je politics hindi je Tripura motha hindi BJP hindi Congress hindi CPM hindi borok ni je politics tamungui tong abana ang kaham keno sabai sukroi sawan khajan tagote bokuk song tamoke terek heng lanyani nangnai haringa khajan tagote bokuk song dinini bagai asung siteng ang tai koyek din ni bagai hai tongo nong ni bagai belai keno kaham content tu boi tai serungjangnai tai belai keno nangmani bongnai tai belai keno je sini pokrok ni knowledge bo barinai haringke khajan tagote bokuk song dinini bagai asung siteng norok jesung mansak ano video no like comment share te subscribe bell icon khanya bagai tapok di tamni bagai hingke norok ni je like comment subscribe de mani nuginai ani bekha bell icon thangsawo tai ani yo je kobro kot mana ang tebo video khanya ni musungu tai ini bagai asung siteng norok sono kaham tong di nasing tong di sotrang na hambai tai kulumbai